Bore da pawb a chroeso I sesiwn canu heddi gyda Dotty a Michaela. Welcome to this morning's singing session with Dotty and myself. A heddi rydyn ni'n mynd I canu caneuon am Trefn y dydd. We're going to sing some songs today about the order of our days, okay? Ond yn gyntaf, dere I ganu bore da ffrindiau. Come and sing good morning friends to begin with. Ready? Bore da ffrindiau, sut wyt ti? Bore da ffrindiau, sut wyt ti? Bore da ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Bore da I chi gyd, good morning everyone. Nawr, rydyn ni'n mynd I canu am cyfri. We're going to sing about counting, cyfri. So ni'n mynd I canu o 1 lan I 10, a wedyn nôl lawr I 1. So we're going to go from 1 to 10, then back down to 1. Are you ready to sing about our dig, beat and dawnsio? Let's get those dancing fingers ready. Da iawn. Ready? 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio, 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio, 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio, 10 bis yn dawnsio'n llon. La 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 la. 10 bis yn dawnsio'n llon, 10 bis, 9 bis, 8 bis yn dawnsio, 7 bis, 6 bis, 5 bis yn dawnsio, 4 bis, 3 bis, 2 bis yn dawnsio, 1 bis yn dawnsio'n llon. There we are, good singing, da iawn pawb, a da iawn gyda'r cyfri hefyd. Well done with your counting as well. Okay, so yn gyntaf bore yma, rydyn ni'n mynd I canu can am dyddiau'r wythnos. We're going to sing a song about the days of the week. So do you know the days of the week in Gymraeg, in Welsh? Let's practice together. So yn gyntaf, mae dydd llun. We've got Monday first, dydd llun. And then we have Tuesday, dydd Mawrth. Tuesday, dydd Mawrth. Wednesday, dydd Mercher. Wednesday is dydd Mercher. And Thursday is dydd Iau, okay? Dydd Iau for Thursday. Friday is dydd Gwener. Friday, dydd Gwener. Saturday is dydd Sadwrn. Saturday, dydd Sadwrn. And Sunday, dydd Sul. Dydd Sul for Sunday. Okay, so ni'n mynd I canu dydd llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau a dydd Gwener. Dyna dyddiau'r wythnos, dydd Sadwrn a dydd Sul. So what our song is saying is we're just naming all of the days of the week, saying that's the days of the week, Saturday and Sunday as well. Okay, are you ready? Should we clap along to this when we get used to this song? Barod. Dydd llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau a dydd Gwener. Dyna dyddiau'r wythnos, dydd Sadwrn a dydd Sul. Well done. Let's try that one more time. If you can say all of the days, and that's amazing. But if you can just say some of them, that's really good as well. Okay, should we try again? Dydd llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau a dydd Gwener. Dyna dyddiau'r wythnos, dydd Sadwrn a dydd Sul. Da iawn pawb, well done, okay. So nawr, rydyn ni'n mynd I canu can am codi yn y bore, when we wake up in the morning. Okay, ready? Rwy'n codi yn y bore, rwy'n codi yn y bore, rwy'n codi yn y bore, yn gynnar iawn. I wake up in the morning very, very early, yn gynnar iawn. Okay, da iawn. So beth
arall ydyn ni'n neud yn y bore? What do we do after we've woken up? Ni'n golchi ein gwyneb. We wash our face. Okay? So ni'n mynd i canu can, dyna ffordd i molchi gwyneb. This is the way we wash our face. Ready? Dyma ffordd i molchi gwyneb, molchi gwyneb, molchi gwyneb. Dyma ffordd i molchi gwyneb yn gynnar yn y bore. This is how we wash our face early in the morning, yn gynnar yn y bore. Beth arall ydych chi'n gwneud yn y bore? What else do you do in the morning? Rydyn ni'n brwsio dannedd. We brush our teeth, don't we? So we're going to sing the same tune now, ond dyma ffordd i brwsio dannedd. Ready? Dyma ffordd i brwsio dannedd, brwsio dannedd, brwsio dannedd. Dyma ffordd i brwsio dannedd yn gynnar yn y bore. Da iawn. So we've brushed our dannedd, we've brushed our teeth, molchi gwyneb, we've washed our face. And now, rydyn ni'n mynd i cribo gwallt. We're going to comb our hair. Okay. Dyma ffordd i cribo gwallt, cribo gwallt, cribo gwallt. Dyma ffordd i cribo gwallt yn gynnar yn y bore. Da iawn, mae pawb yn edrych yn smart iawn nawr. Everyone looks really smart after getting ready for the bore. So wedyn, rydyn ni'n mynd lawr llawr, we go downstairs a bwyta brecwast. We have our breakfast, bwyta brecwast. A weithiau, rydyn ni'n mynd mas ar y bws. We go out on the bus. Neu falle yn y car. So, mae'n lan i chi. It's up to you. You can sing about olwynion ar y bws, or you can sing yr olwynion ar y car. It's up to you, whatever you prefer to sing about. Ond mae Dotty a Mae Cymraeg yn mynd i canu, mae'r olwynion ar y bws yn mynd round a round, round and round, trwy y dydd, all day long. Okay, so barod, ydych chi ar y bws neu yn y car? Are you on the bus or in the car? Da iawn, ready? Mae'r olwynion ar y bws yn mynd round a round, round a round, round a round. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd round a round, trwy y dydd. Nawr, mae'r wipers ar y bus yn mynd swish, swish, swish. We're going to sing about the wipers. Mae'r wipers ar y bus yn mynd swish, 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 swish. Mae'r wipers ar y bus yn mynd swish, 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 trwy y dydd. Mae'r corn ar y bus, the horn on the bus. Mae'r corn ar y bus yn mynd beep, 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 beep. Mae'r corn ar y bus yn mynd beep, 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 trwy y dydd. Da iawn. A mae'r plant ar y bus, the children ar y bus, yn mynd lan a lawr. The children on the bus go up and down. Mae'r plant ar y bus yn mynd lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr. Mae'r plant ar y bus yn mynd lan a lawr, trwy y dydd. Da iawn, nes i fwynhau mynd ar y bus. I enjoyed going on the bus. Neu fallai, wnaethoch chi mynd yn y car. Perhaps you went in the car. Maybe you changed the words of the song, and that's fine, that's great. Okay, nawr, beth ydyn ni'n defnyddio i dweud yr amser? What do we use to tell the time? Rydyn ni'n defnyddio'r clock, ydyn ni? We use the clock, a clock. A ni'n mynd i canu can nawr am Hickory Dickory Dock. We're going to sing Hickory Dickory Dock, llygoden ar y clock. Ready? Hickory Dickory Dock, llygoden ar y cloc. Mae'n taro tri, 1, 2, 3, i lawr a hi. Hickory Dickory Dock, tick tock, tick tock, tick tock. Da iawn, we've used the clock to tell the time now. Hickory Dickory Dock, llygoden lan y cloc, the clock. Okay, so
gwely nawr, bedtime, amser gwely. Beth ydyn ni gallu gweld yn yr awyr ar amser gwely? What can we see in the sky at bedtime? Sometimes. Y lleiad, the moon, a seren, the star. Ni'n mynd i canu can nawr. Seren, seren, okay? Twinkle, twinkle. So ddisglair, seren wen. Ready? Ddisglair, seren wen. Rwyt mor ddisglair, seren wen. Yn yr awyr ffri uwch ben. Darn o arian sy'n yn nen. Ddisglair, seren wen. Rwyt mor ddisglair, seren wen. Da iawn, good singing. Okay. A cyn mynd i'r gwely, shall we sing heno, heno? And then gwely, gwely, a cysgu, cysgu. Ready? Heno, heno, hen blant bach. Heno, heno, hen blant bach. Dyme, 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 hen blant bach. Dyme, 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 hen blant bach. Gwely, gwely, hen blant bach. Gwely, gwely, hen blant bach. Dyme, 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 hen blant bach. Dyme, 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 hen blant bach. Cysgu, cysgu, hen blant bach. Cysgu, cysgu, hen blant bach. Dyme, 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 hen blant bach. Dyme, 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 hen blant bach. Well done. So that's a lovely song to sing before bed. Lovely and calming. Okay. Nawr, mae'n amser I dweud hwyl fawr. It's time to say goodbye now. Ond byddai nôl y fory. I'll be back tomorrow. Ready? Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau.